Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and if you are new here, I'm Tinki Pereira. අද වීඩියෝ එක ටිකක් වෙනස් වීඩියෝ එකක් මං කරන්නේ. Why you should start YouTube in 2026, නැත්නම් 2026 YouTube පටන් ගන්න හොඳම අවුරුද්ද වෙන්නේ ඇයි කියන එක. ඉතින් මේ වීඩියෝ එක ගැන කතා කරන්න මම ගොඩාක්ම බිගිනර් YouTuber කෙනෙක් විදිහට මම මේ අවුරුදු 3 ඇතුළත ඉගෙන ගත්ත දේවල් තමයි මං ඔයගොල්ලොත් එක්ක ෂෙයා කරන්නේ. ඊට අමතරව මම තව මගේ වැරදි වලින් මම ඉගෙන ගත්ත දේවල් ගැනයි ඒ වගේ කරුණු කිහිපයක් මම ඔයගොල්ලොත් එක්ක ෂෙයා කරනවා. So before we start, let me introduce myself for the people who are new to my channel. So I'm Tinuki Pereira and I started YouTube in 2022 December 31st. That's when I uploaded my first YouTube video. It was about 22 lessons I learned in 2022. ඒ ටික කාලයක් ගියාට පස්සේ I had to make the video private due to some reasons, and in 2024 I continued YouTube properly. මම 2023 24 කාලය තුළ කරපු වීඩියෝස්, ඒ කියන්නේ vlogs, ඒවා එඩිට් කරලා 2024 තමයි මම ඒවා ගොඩාක් රිලීස් කරේ. කොහොම හරි 2024 last 6 months and 2025 I wasn't very consistent. මම එක දිගට හරියට වීඩියෝස් අප්ලෝඩ් කරේ නෑ. ඒකට රීසන්ස් කිහිපයකුත් තිබ්බා. ඒවා මම පස්සේ වීඩියෝ එකේ කියන්නම්. දැන් මම ඉන්නවා 362 subscribers I have currently. That because I'm grateful for all. Some videos went viral, like hit peak views last year when I didn't expect them. I hope this video is helpful for you all. ඉස්සෙල්ලාම මම YouTube ගැන චුට්ටක් කියන්නම්. YouTube කියන්නේ search engine එකකුයි television එකක් combine වෙච්ච social media app එකක්. YouTube වල ගොඩාක් videos තියෙනවා ගන්න බැරි තරම්. ගොඩාක් YouTube accounts daily අලුතෙන් open වෙනවා. Daily open වෙන YouTube channel වලින් කොහොමද unique වෙන්නේ කියන එක තමයි මම ඉගෙන ගත්ත විදිහට මම ඔයගොල්ලන්ට කියන්නේ. First YouTube start වුණේ long form content එක. ඊට පස්සේ තමා ඒක short form content එකතු වුණේ. ඉතින් YouTube වල history එකක් තියෙනවා. That is mainly about what is YouTube. YouTube වලට ගොඩාක් අය එන්නේ entertainment නැත්නම් මොනවා හරි ඉගෙන ගන්න, මොන හරි film එකක් බලන්න, නැත්නම් to enjoy something or relaxation or to get answers for your questions. The second topic is selecting your niche. YouTube channel එකක් පටන් ගන්න කලින් niche එකක් තෝරගන්න ඕන. ඉතින් niche එකක් කියන්නේ තමන් මොන කැටගරි එකකින්ද වීඩියෝස් හදන්නේ. ගොඩාක් ජාති කැටගරිස් තියෙනවා. Travel, fashion, food, lifestyle, education. ඒතර තමන් කැටගරි එකක් සිලෙක්ට් කරොත් ඒ කැටගරි එකෙන් කතා කරන්න පුළුවන් සබ් ටොපික්ස් ගොඩාක් තියෙනවා. උදාහරණයක් ගත්තොත් ෆැෂන් ගත්තොත් street fashion, hair style, how to color code your clothes, ඒ වගේ travel නම් travel destinations, travel tips, travel vlogs, ඒ වගේ ගොඩාක් ඒවා අපිට කැටගරයිස් ගන්න පුළුවන්. එතකොට තමන් නීෂ් එකක් තෝරගන්න එකේ ඉම්පෝටන්ස් එක තමයි තමන්ගේ ටාගට් ඔඩියන්ස් එක ඔයාට තෝරගන්න පුළුවන්. උදාහරණයක් වශයෙන් මං ගත්තොත් education like study tips, something that I learn new. මම මගේ ටාගට් ඔඩියන්ස් එක ඩිෆයින් කරනවා basically students of age 15 to 20, age 15 to 30 අන්න ඒ වගේ. අපි ටාගට් ඔඩියන්ස් එකක් අපි ඩිෆයින් කරගන්නවා අපේ නීෂ් එක තෝරගන්න. දැන් අපි නීෂ් එකක් තෝරගන්න එකේ වැදගත්කම තමයි ඒක. ඔයාට ක්ලියර් ටාගට් ඔඩියන්ස් එක නැත්නම් ඔයාගේ ඔඩියන්ස් එකට ක්ලියර් ඉමේජ් එකක්. දැන් ඔයා තමන්ගේ ටාගට් ඔඩියන්ස් එක තෝරගෙන ඒකට අදාළ ඔයාට හදන්න පුළුවන් ඔයා ආස කැටගරි එකක් සිලෙක්ට්. Can be any. ඔයා කරන්න බැරි කැටගරි එකක් චූස් කරන්න නැතුව තමන්ට කරන්න පුළුවන් කැටගරි එකක් චූස් කරන එක තමයි හොඳ. කැටගරිස් කිහිපයක් සිලෙක්ට් කරන එකත් කිසිම ප්‍රශ්නයක් නෑ. උදාහරණයක් වශයෙන් මම travel and lifestyle තමයි වැඩිපුරම කරන්න කැමති. මම travel ගොඩක් කරනවා මගේ channel එකේ. As a student I also share study tips and all. තමන්ට ගැලපෙන niche එක target audience එක define කරගන්න තෝරගන්න හරිම වැදගත්. ඉතින් ඊළඟ topic එක තමයි creating your channel. මම step by step guide එකක් කරන්නේ නෑ channel එකක් හදන විදිය. මොකද ගොඩාක් videos තියෙනවා channel එකක් හදන විදිය. ඉතින් ඒවා බලන්න මම ඉගෙන ගත්ත channel එකෙන් වීඩියෝ එක මම link කරන්නම් දෙන description box එකේ. And before we continue, please don't forget to like, share and subscribe this video so that it can encourage someone else to start their YouTube channel. ඉතින් YouTube channel එකක් හදද්දි most important points මම කියන්නම්. තමන්ට unique brand name එක, channel name එකක් හොයාගන්න. සමහර ඒවා තියෙනවා very common, හැමෝටම එනම්. උදාහරණයක් වශයෙන් මට O level කාලේ channel එකක් තිබ්බා art and craft. කියලා. ඉතින් ඔයා ඒක සර්ච් කරොත් ඔයාට මගේ channel එක හම්බෙන්නේ නෑ. මොකද art and craft කියන channels ගොඩාක් YouTube එකේ තියෙනවා. ගොඩාක් එකම common name එකක් තියෙද්දි channels හොයාගන්න අමාරුයි. It can be your name. හරි unique name එකක් තෝරගන්න. ඒතර ඔයාගේ channel එක වෙන කෙනෙක්ට හොයාගන්න ගොඩක් ලේසි. හරි අමාරු වචන යූස් කරන්නත් එපා. ටිකක් ලේසි ඕනම කෙනෙක්ට හොයාගන්න පුළුවන් ලේසි නමක් චූස් කරන්න. And the next point is your logo and your channel art. ලස්සන channel art එක, ඒ කියන්නේ banner එක. ඒක unique තියාගන්න. Channel මම අවුරුද්දෙන් අවුරුද්දට මගේ channel art එක logo එක වෙනස් කරනවා. ඒත් මම මේ අවුරුද්දේ තාම ඒක වෙනස් කරේ නැහැ. ඒත් තමන්ගේ channel art එක logo එක unique ව තියාගන්න. තමන්ට ගැලපෙන, and you can use Canva or any tools to make your own unique channel art. Channel art එකකුයි logo එකකුයි තියෙන විශේෂ දේ තමා නම වගේම ඒක තමා ඔයාගේ බ්‍රෑන්ඩ් එක. නැත්නම් ඔයාගේ YouTube channel එක වෙන කෙනෙක්ගෙන් වෙනස් විදිහට පෙන්වන්නේ. ඉතින් channel art එකයි ඔයාගේ YouTube logo එකයි YouTube channel එකේ name එකයි is very important when creating a YouTube channel. ඊළඟ දේ තමා making your first video. මගේ first video එක I did about the 22 lessons I learned in 2022. ඒත් මගේ first vlog එක. It was a solo date. I went during my O level time එක. මට අදටත් මට ඒක ආයෙ බලන්න මට හරි ලැජ්ජයි. පෝස්ට් කරාත් මං ඒක පබ්ලිෂ් කරේ නැහැ කාලයක් යනකම්. Because I didn't like it. දෙවෙනි vlog එක තමයි මම ඒක පබ්ලික් කරේ. ඒකට කලින්. ඒත් පස්සේ ඉතින් මට හිතුණා කමක් නෑ ඒකත් හොඳයිනේ කියලා මම ඒකත් පබ්ලික් කරා. ටික කාලයක් ඒ වීඩියෝ එක ටොප් 5 අතර තිබ්බා. ඊට පස්සේ තව වීඩියෝස් උඩට ආපු නිසා ඒක ටිකක් පල්ලෙහාට ගියා. ඉතින් මම අදටත් ඒ වීඩියෝ එක වැඩිය බලන්න මට ලැජ්ජයි. If I didn't upload that video, මම මේ වීඩියෝ එක අප්ලෝඩ් කරේ නැත්නම් අදටත් මම ව්ලොග්ස් හරියට කරන්නේ නැහැ. ව්ලොග්ස් වත් මම කැමරා එක මෙහෙම කිලින් ඩිරෙක්ට්ලි බලන් කතා කරන්නේ නැහැ. ඉතින් it might look cringy for you and your friends, but it's okay. It's your first try. No one is perfect at their first time. ඉතින් ඒක නිසා it's very important to go and share that video. Click that record button and go and upload it to your YouTube channel. Or YouTube channel එක පටන් ගන්නවා නම් don't forget to share that link comments below, and I would love to look at your channel and I'll definitely subscribe and watch your videos. The next point I'm going to talk about is your content strategy and points that you should remember when you're making video. Or video එකක් හදද්දී what is the importance? දැන් තමන්ට හරි වෙන කෙනෙක්ට ඒ වීඩියෝ එකෙන් මොකද්ද ලබා ගන්න පුළුවන් දේ? එන්ටර්ටේන්මන්ට් වෙන්න පුළුවන්, something educational, නැත්නම් කවුරු හරි කියපු නැති තැනක් ගැන, ඒ වගේ මොන හරි ඉම්පෝටන්ට් දෙයක් ඒ වීඩියෝ එකෙන් වෙන කෙනෙක්ට හම්බෙනවා. හරි වැදගත්, ඒ කියන්නේ වෙන කෙනෙක්ට ඒ වීඩියෝ එකෙන් ලබා ගන්න දෙයක් තියනවාද කියලා හිතන්න before you do that video. But there should be a purpose. වෙන කෙනෙක්ට ඒ වීඩියෝ එකෙන් නැත්නම් තමන්ට ඒ වීඩියෝ එකෙන් මොකද්ද ලැබෙන්නේ කියන දෙයක් තියෙන්න ඕනේ. එතකොට තමයි ඔයාගේ views, videos වලට වැඩි වෙන්නේ. A big mistake that I had learned and I'm trying to improve it is being consistent. Consistent කියන්නේ ඔයා regularly video එකක් upload කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ ඔයාගේ channel එක. YouTube channels නැත්නම් කොහෙ ගිහින් ඉගෙන ගත්තත් content creator කෙනෙක් වෙන්න කොහෙ ඔයා ඉගෙන ගන්න එක දෙයක් තමයි being consistent. මාසයක් අප්ලෝඩ් කරනවා, මාසයක් අප්ලෝඩ් කරන්නේ නැහැ. තව මාසයකින් මාස දෙක තුනකින් පස්සේ තමයි අප්ලෝඩ් කරන්නේ. අන්න ඒ වගේ රෙගියුලර් ෂෙඩියුල් එකක් නැතුව අප්ලෝඩ් කරද්දී ඔයාගේ channel එක grow වෙන්නේ නෑ. You will get less views. මම ඒක personally අත්දැකලා තියෙනවා. When creating videos for Instagram, TikTok or YouTube, මම ගිය අවුරුද්දේ consistent වුණේ නැහැ. Be consistent, have a schedule. උදාහරණයක් වශයෙන් මගේ schedule එක every Fridays to upload a new video. මම තාම ඒක මට හරියට catch up කරගන්න බැරි වුණා. ඉතින් හැමෝටම මං කියන්නේ තමන්ට schedule එකක් තියන්න. Next topic is monetization. ගොඩක් අය YouTube channel එකක් පටන් ගන්නේ to start earning and to say පටන් ගත්ත ගමන්ම ඔයාට earn කරන්න බෑ. මම තාමත් earn කරන්නේ නෑ YouTube එකෙන්. I just create videos for fun because I enjoy doing it. It's like a hobby for me. ඉතින් මොනිටයිසේෂන් කරද්දී ගැන අපි දැනගන්න ඕන කරුණු කිහිපයක් තියෙනවා. YouTube පටන් ගත්ත ගමන් අපිට මොනිටයිස් කරන්න බැහැ අපේ channel එක. Because there are some things that you have to fulfill to monetize your channel. First thing is you have to pass 1000 subscribers and you have to also have 4000 watch hours or 10 million views on short. ඉතින් ඔන්න ඔය හේතු නිසා තමයි මම කිව්වේ content regularly post කරන එක very important. Have a proper schedule. You have to have 1000 subscribers, that's a must. ඊට අමතරව 10 million views on shorts or 4000 watch hours on long form content. ඒ දෙකෙන් එකක් ඔයා සැටිස්ෆයි කරන්න. ඉතින් YouTube monetize කරන එකට අමතරව you can earn from affiliated links. Sponsorships, paid partnerships, and selling products on YouTube. ඉතින් ඒ වගේ එක එක සර්විසස් වලින් ඔයාට earn කරන්න පුළුවන් YouTube වලින්. ඒත් monetize කරන්න බෑ. Monetize කරනවා කියන්නේ YouTube run ads. If you watch a video, you will see running ads. තමන්ගේ වීඩියෝ එකක් කවුරු හරි ක්ලික් කරලා ඒකට කලින් හරි ඒකෙන් මැද හරි අග හරි ඇඩ් එකක් යනවා නම් ඒකට ඔයාට රෙවෙනියු එක ඔයාට පේමන්ට් එකක් කරනවා YouTube. That is why you have to have certain amount of views and all so that you can earn. ඒකට හේතුව කවුරු හරි ඕගනයිසේෂන් එකක් Google ad එකක් දානවා YouTube එකේ රන් කරලා. ඔයාගේ වීඩියෝ එකේ views වැඩිය නැත්තම් ඒ ඇඩ් එක ඒ viewer දැම්මට ඒක ගොඩක් views එන්නේ නැහැ නේ. ඒතකොට it's a disadvantage for the organization. They won't be able to earn a lot. Next topic is copyrights, rules and safety. ඉතින් YouTube වල copyrights අපිට normally වැටෙනවා, especially for music that we use. අපි වෙන කෙනෙක්ගේ music එකක් ලයිසන් කරපු මියුසික් එකක් අපේ channel එකේ use කරද්දි we might get copyright restricts. ඒ සමහර වෙලාවට අපිට monetize කරන්නත් බැරි වෙනවා ඒ videos, නැත්නම් monetize කරන්න පුළුවන් වුණත් අපිට ඒකෙන් earn කරන්න බැහැ. ඒ වගේ ගොඩාක් ප්‍රශ්න තියෙනවා. මගේ shorts ගොඩාක් මං අප්ලෝඩ් කරන ඒවට they get blocked because මම reels TikTok වලට හදන audio එකමයි දාන්නේ and they are copyrighted in YouTube. ඉතින් එතකොට තමන් YouTube වලට දාන ඒවල audio එක ගැන පොඩ්ඩක් සැලකිලිමත් වෙන්න or you get copyrights. And another important thing is there are certain rules and regulations. මං deeply කියන්න යන්නේ නෑ, ඒවා ඔයාලට හොයන්න පුළුවන් on YouTube for your channel safety, for viewers safety. කියන්නේ ගොඩාක් illegal දේවල් නැත්නම් unwanted topics. There are certain topics that you cannot talk a lot on YouTube. YouTube safety ගැන කිව්වොත් තමන් වීඩියෝ එකක් අප්ලෝඩ් කරද්දි ඉතින් ඔන්ලයින් යනවා ඒක. ඉන්ටර්නෙට් එකට තමයි ඒක රිලීස් වෙන්නේ. ඒතර තමන්ගේ සේෆ්ටි එක ගැන නැත්නම් වීඩියෝ එකේ පියවෙන අයගේ සේෆ්ටි එක ගැන පොඩි වගකීමක් තමන්ට ගන්න වෙනවා. You should abide with the YouTube rules and copyrights to monetize your channel. If you came this far, please, please, please like, share, subscribe and join the fam. Last but not least, we came to the final topic of this video, common beginner mistake that you should not make if you want long-term success on YouTube. Beginner කෙනෙක් විදියට ඕනම කෙනෙක් කරන වැරදි කිහිපයක් ගැන තමයි මම මේ කියන්න යන්නේ. ඉස්සෙල්ලම ඒකේ point එක තමයි expecting fast results. පටන් ගත්ත ගමන්ම මේ fast growth එකක් ගොඩක් views හම්බෙනවා කියලා හිතනවා. ඒත් එහෙම වෙන්නේ නැති වුණාම disappoint වෙලා තමන් නතර කරනවා. ඕනම දෙයක් පටන් ගත්තාම එකපාරටම රිසල්ට්ස් හම්බෙන්නේ නෑ. ඉතින් එකපාරටම රිසල්ට්ස් හම්බෙන්නේ නැතුව තමන් ඒක කන්සිස්ටන්ට්ලි කරන්නේ නැත්තම් ඇත්තටම ඔයාලට විවර්ස් ගන්න හරි අමාරුයි. ඉතින් that is a beginner mistake that I have seen a getting disappointed because at the start you won't get views. තව දෙයක් තමා තමන්ගේ යාළුවෝ එහෙම ස්ටාර්ට් එකේදී ගොඩාක් මොටිවේට් කරනවා, වීඩියෝස් බලනවා. ඒත් ඊට පස්සේ ටික කාලයක් ගියාට පස්සේ ඒක අඩු වෙනවා. මම දන්නවා ඒක මගෙත් එහෙම වෙන නිසා සමහර අයගෙන්. ඒ කියන්නේ in the start they watch videos and all, and then after that it goes down. It sometimes it would be consistent or it will grow. ඒත් ඒක එකපාරටම වෙන්නේ නැහැ. සමහර වෙලාවට මුලදී ස්ටාර්ට් එකේ හොඳ views තිබිලා ඒක අඩු වෙලා ආයෙ වැඩි වෙලා එහෙම වෙන්නත් පුළුවන්. ඒක එක එක අය අනුව එක එක අයට යනවා. එකපාරටම growth එකකුත් තියෙන්න පුළුවන්. ඒත් සමහර අයට at the start they wouldn't get expected views. ඒක නිසා don't get disappointed but continue. දවසක කොහේ හරි තැනක it will hit peak and you will get to become a successful YouTuber. හරි. ඊළඟ point එක තමයි inconsistently uploading. මගේ ලොකු වැරැද්දක් මං කලිනුත් කිව්වා. තමන් inconsistent නම් ඔයාගේ videos upload කරද්දී you won't be able to see a quick growth or any growth in your channel. And copying others. Trends එනවා. නැත්තේ නෑ. But don't copy them. Make it your own, make it a unique way. ඒක ඔයාගේම ස්ටයිල් එකකට හදාගන්න. That is what makes you unique and different from other content creators or YouTubers. Trend එකක් ආවා, okay. Then why don't you make it your own way and do it? ඉතින් අන්න ඒ වගේ, so that's what I'm saying, do not copy. ගොඩක් content creators ලා YouTubers ලට copy කරනවා කියලා ගොඩක් comments දානවා. Sometimes probably they did copy, but it's okay. මොකද මේ ලෝකේ කවුද copy කරන්නේ නැත්තේ? ඉතින් but try to be unique. To protect your dignity, the best thing is to avoid copying others, or if you are trying to get an idea, you can change it and make it into a unique way. The next point is ignoring thumbnail and your topic. Video එකේ. ඕනම ඔඩියන්ස් එකකට නැත්නම් වීවර් කෙනෙක්ට ඉස්සෙල්ලම attention එක යන්නේ thumbnail එකටයි ඔයාගේ topic එකට. If it's not attention grabbing, කවුරුත් ඒක බලන්න යන්නේ නෑ. ඒ මම currently අන්තිම කාලේ දාපු videos වල vlog thumbnails, it's not attractive for me. Because I didn't have enough time to invest on creating those thumbnails. ඒත් මං ඒ වැරදි හදා ගන්නවා. ඉතින් ඔයගොල්ලොත් ඒ වැරදි මග ඇරලා හරියට වැඩේ කරන්න කියන එක මං කියන්නේ. ඉතින් වීඩියෝ එක වගේම thumbnails and your topic of the video is very important to get an audience and views. Last but not least, to have a long term success, discipline එකක් තියෙන්න. Regularly videos කරන්න, edit කරලා upload කරන්න. If you want to be successful YouTuber, which I'm trying to be this year, wishing myself good luck with that. Let's see how this year comes, how this year goes. Let's grow together. Please put your channel names down in the comments so that I can also watch your channels, and good luck with your YouTube journey. Don't forget to like, share, subscribe and join the fam. And let's meet in my next video, hopefully next week. Bye!